السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتابعينا الأعزاء، مرحبا بكم في الدرس الثاني من سلسلة دروس ميكانيك السيارات. هذا الدرس غادي يكون إن شاء الله بعنوان cycle à quatre temps. Les moteurs à essence fonctionnent suivant un cycle à quatre temps défini en 1862 par l'ingénieur français Baudrochat. كيخدم ولا le fonctionnement ديالو مبازي على le cycle ديال les quatre temps. ساهل بزاف، les quatre temps هما واحد السلسلة ديال العمليات اللي خص المحرك الانفجاري يديرها باش يخدم. الاولى اللي هي l'admission، سهلة بزاف، admettre dans le cylindre le mélange air carburant، ادخال الخليط ديال الهواء وال carburant للداخل ديال السيلندر. اول عملية كطرا في هذه المرحلة الاولى ديال l'admission هي la soupape d'admission s'ouvre quand le piston est au point mort. هنا عندنا كنشوفو بلي le piston كاين في point mort la chambre de combustion. هنا la soupape d'admission، le piston descend et crée une dépression qui permet au mélange de rentrer dans le cylindre. La soupape d'admission se ferme quand le piston est point mort bas. اشنو المعنى تاع هاد الهضرة هادي؟ في l'admission، la soupape d'admission كتحل، le piston كيديبلاصا لجهة الناحية ال point mort bas. هادشي كيخلق واحد النوع ديال نقص الضغط هنايا في la chambre de combustion، وكيجر كيدخل الهواء اضافه لل carburant باش يملأ السيلندر. ملي كيوصل ال piston point mort bas، la soupape d'admission كتسد كما غادي نلاحظوا دابا. هذه هي la phase الاولى من les cycles الاربعة اللي قلنا في الاول، اللي هي admission. La compression، العملية الثانية، compression. Comprimer le mélange gazeux pour augmenter sa température afin qu'il puisse brûler en dégageant un maximum d'énergie. من بعد ما دخل l'air plus le carburant لل cylindre، المرحلة الثانية هي la compression، الضغط. هذاك ال mélange خصنا نضغطوه. علاش خصنا نضغطوه؟ جوج حوايج: اولا باش نرفعو من الضغط ديالو، ثانيا الحرارة ديالو. هنا في هذه العملية هذه كيكونوا les soupapes d'admission و d'échappement كيكونوا مسدودين. ال déplacement ديال البيستون كيرفع لينا من الضغط والحرارة ديال ال mélange كما كنشوفوا هنايا. مباشرة من بعد ال cycle الثاني كيجي ال cycle الثالث اللي هو inflammation détente. هنا نقدروا نقولوا فيه جوج، l'inflammation بوحدها ولا détente بوحدها. الدور ديال هاد ال troisième temps هو هاد ال temps هو اللي اصلا كيعطينا ال travail، crée un travail à partir de la combustion du mélange et le seul temps mort، c'est le seul temps mort. هذا هو في هاد les temps بربعة، هذا هو le temps الوحيد اللي العملية ديالو كينتج عليها توليد الطاقة، بحيث ان les soupapes d'admission d'échappement كيكونوا مسدودين. هنا كما قلنا la compression كترفع لنا الضغط ديال ال mélange. L'inflammation هي l'étincelle اللي كيعطي لا تعطينا la bougie. La première phase، inflammation، le piston étant au point mort, une étincelle électrique enflamme le mélange. Celui-ci brûle instantanément. L'inflammation اللي ينتج عليها ان الخليط الداخل كيزيد الضغط ديالو في هاد la chambre de combustion. ما عندوش منين يخرج من هنايا ولا من هنا، من جهة l'admission ولا جهة l'échappement، كيبقى ليه le piston. هنا المرحلة الثانية هي la détente. من بعد l'inflammation كتجي la détente اللي كتنتج على ارتفاع الضغط داخل chambre de combustion، كينتج عليها ان le piston كيهبط وكي entraîner معاه le vilebrequin. Deuxième phase، détente, le piston descend, le volume augmente, la pression diminue. من بعد ما كيهبط le piston، la pression هنايا كتهبط لان الحجم كبر و le volume كيتزاد، لان ال volume تزاد. Pression كتهبط. المرحلة الثالثة هي échappement، évacuation des gaz brûlés. من بعد ما تحرق les mélanges، كتبقى العملية الاخيرة وهي نديكاجي ونخرجو par l'échappement. كتحل la soupape d'échappement وال piston كيديبلاصا من point mort bas point mort haut باش يديكاجي لينا les gaz brûlés. Les soupapes d'échappement s'ouvrent quand le piston est au point mort bas. Le piston remonte, les gaz sont chassés vers l'extérieur. Les soupapes se ferment quand le piston est au point mort haut. وهكا كتعاود le cycle عاوتاني، admission، compression، الى اخره. ال diagramme théorique، شنو هو ال diagramme théorique؟ هو واحد ال diagramme اللي كيبين لينا شنو كيطرا في الداخل ديال les cylindres، ديال chambre combustion، على جوج المتغيرات اللي هي la pression و le volume. هنا عندنا سميتو la pression وهنا le volume. A vers B هي l'admission، le cylindre se remplit. A vers B، هنا في هاد l'état initial عندنا la pression هابطة، le volume هابط، كاينين هنا عند A، point mort haut، le piston في point mort haut، وعندنا بجوج la pression، volume هابطين. L'admission شنو هي؟ هي نكبرو ال volume و la pression كتبقى هي هي، بمعنى غادي نديبلاصاو من A ل B. احنا انتقلنا من point mort haut ل point mort bas، ما pression ما تبدلاتش ولكن le volume كبر. ثانيا la compression. في la compression اشنو خص يطرا؟ خص ال volume يصغار و la pression تكبر، وخصنا ننتقلو من point mort bas point mort haut، بمعنى غادي نتحركو في هذا الاتجاه. Les gaz atteignent une pression de 10 bars، 10 les bars، و température ديال 350 درجة. من بعد ما وصلنا la fin compression، اش غادي يطرا؟ Inflammation des tentes. L'inflammation des tentes اش كنتج عليها؟ Le volume هو هو ما كيتبدلش، ولكن la pression كتطلع بواحد بطريقة فجائيه وكبيره بزاف، بمعنى غادي ديبلاصاو هنا من C vers D، سمعنا vers D بلا ما نتحركو point mort haut. هيا En brûlant، les gaz dilatent violemment. Une pression augmente poussant le piston. هاد la pression اللي طلعت بزاف اش غادي ينتج عليها؟ غادي ينتج عليها ان le piston غادي يتحرك من point mort haut ل vers point mort bas، و la pression غادي تهبط و le volume غادي يكبر، بمعنى من D E. كتبقى لينا l'échappement اللي هي le dégagement des gaz brûlés. هنا le volume كينقص، la pression كتنقص، بمعنى من E ل A. هاد ال diagramme ساهل وكيبين لك العلاقة تاع ما بين la pression، le volume و la position ديال البيستون فين كاين. Seuls les gaz ont une certaine inertie, l'ouverture et la fermeture du soupape ne sont pas instantanées. La combustion dure 0,002 secondes. Une partie de la chaleur se dissipe. Il résulte une faible pression maxi, donc un mauvais rendement. Conclusion, le travail moteur S est faible, le travail résistant R augmente, le travail utile est insuffisant. شنو معنى هاد الهضره؟ ملي جينا نطبقوا هاد ال diagramme في موتور باش نخدموه، ما كيعطيناش rendement مزيان ولا ما يقدر كاع ما يخدم. علاش؟ لان le temps moteur اللي غادي يبقى يحافظ لينا على الموتور كيدور ناقص بزاف par rapport le temps résistant. Le temps moteur عندنا واحد، le temps résistant عندنا ثلاثة. شنو هو الحل؟ الحل هو خصنا نموديفيو. L'ouverture ديال les soupapes و ديال les soupapes خصنا نموديفيوهم هما ولا l'allumage، يا انفونسيهم يا روتارديهم باش نطلعو من la valeur ديال travail moteur.